ka. Nyoe ka piléh jak beuet ika, peue ka piléh nyan? Piléh jak beuet. Meunyoe piléh jak beuet malam minggu neukalon cit beuh, na jak beuh. Nah. Kamoe lam penjara, ureueng lam penjara ka preh mandum. Ini, oh, paléh-paléh kamoe, kamoe dah hina ulama. Lam penjara, report lagi. Report itu yang ada yang. Oh. Kita nyoe kan? Yang report bang, ureueng nyang hina-hina. Pelecehan seksual. Maksudnya, hukuman dengan Nabi. Ci neubuka ngon bak Google. Ureueng nyang hina-hina tentang Islam lagi, kan? Ijau FPI. Nyoe kan, ini mandum bak ureueng luwa gampông nyoe. Ipoh, ha? Nyoe ureueng luwa gampông, nyoe ureueng luwa habéh mandum. Nyang lagèe nyoe, Bang. Musyawarah nyang kawin. Kok nyanyi cok. Musyawarah nyang kawin. Musyawarah nyang kerja ni. Musuh teupeu. Musuh teupeu. Ya kan? Pulang tak ya, ha? Awak kerja rumah sakit Bram di Tamailong, oh, Taiwan. Tak ada rumah sakit. Hana musuh dia kawan gua. Buat macam. Tahu tu, teunadong ureueng. Buhur bak gongkok bak nyan. Nyang ureueng kheun keu ulama wajéb poh maté juga. Walau mana je dan lagi yang buka. Kadang bini hai lupa, kadang mubut dan buah. Ha, mudah nak pun, mudah nak pula. Kau punya belakang, jangan. Aduh, kan? Kejiwaan. Oh. Tidak boleh kerja dia, baik. Telepon. Tanya Islam orang tu Aceh. Sembahyang hana, tapi dia hana sujud. Ya. Awai awak hana sembahyang tu. Ya, ya, ya. Ya, kan, orang Aceh. Pernah di kena? Bawa hana.